C'était la surprise de ce samedi 4 juin. Julie Gayet et François Hollande se sont mariés civilement à Tulle. Intimiste au possible, la cérémonie s'est tenue en petit comité, mais un célèbre chanteur faisait tout de même partie de la fête. Ils se sont dit « oui » après une décennie ensemble. François Hollande et Julie Gayet se sont unis par les liens du mariage ce samedi 4 juin à Tulle, en Corrèze. Célébré en très petit comité, l'événement a tout de même amené le chanteur Benjamin Biolay, proche de la mariée, sur les terres de l'ancien président de la République, selon les informations du quotidien régional La Montagne. Amis de longue date, Julie Gayet et Benjamin Biolay ont travaillé ensemble pour la première fois en 2007, à l'occasion du clip de Dans la mer Cobain, dans lequel l'épouse de François Hollande apparaissait. Puis, le duo s'était retrouvé en 2009, dans le court-métrage de Plaisir. L'année dernière, les deux artistes ont également tourné ensemble dans le long-métrage Comme une actrice de Sébastien Bailly, dont la sortie est prévue prochainement. Souhaitant préserver l'intimité de ce moment, les nouveaux mariés avaient convié leur famille et quelques amis à leur mariage. Ainsi, la belle-fille de François Hollande, Émilie Brossoulou, avait dévoilé sa tenue fleurie sur Instagram, ce dimanche 5 juin. Un indice que l'article de La Montagne, contenant les rares clichés de la cérémonie, est venu confirmer ce mardi 7 juin. C'est Bernard Combe, le successeur de François Hollande à la mairie de Tulle en 2008, qui a procédé au mariage civil de son ami et de sa compagne. Si le couple a tenu à s'unir dans la ville dont François Hollande fut successivement le maire, le président du conseil départemental puis le député, c'est parce qu'il y a acquis une maison en 2018. Au fil des années, Tulle est devenue « la ville de cœur » de Julie Gayet, comme elle l'a elle-même expliqué. Divorcée en 2006 du réalisateur argentin Santiago Amigorena, mère de ses deux garçons, l'actrice fêtait ses 50 ans la veille de son mariage. Père de quatre enfants qu'il a élevés avec Ségolène Royal, François Hollande ne s'était, lui, jamais marié auparavant. Une belle preuve d'amour qui vient couronner 10 ans de relation, dévoilée en une de Closer en 2014.